Hello, just no phone kaham bahai tong bai norok khakhay kaham no tong na hine angke tabuk mai ti chai pai phungni bisnawo rokojak hingkai iko na hadiyango hingkai office ni samung khlai tongo asugoi nogono hingke ring bapaleyata hingke angkai tabuk kisa thukrana thunam sungui tongkha ulana rogoi malai nei debo Kai ko tabukai ang reading jak lipstick rok phulai t-shirt hingke ang slai dia bopong kanjak sumjak no boni logi o kisang tini thangnai ang bo nogo tongna sederbla hingke aboni bagui hingke kisa berai nei di kono hai bisna saka o tongo debo keyboard rok ani khanai khachiknai rubber bo tongo aro hingkai tei srap so tongkhe no jang ongkhor naita iko jang ongkhor kha tabuk iko o lama rok no sabo sinibai sabaidi comment khaiye tei o jaga ni borok rok kebo ani video no nai tongkha hingke please tola o comment khaiye sawui redi ta ke tabuk khe thangui tongo dipor kring kring satung no satung hingyawi no thangui tongo iko bo khe ang chosma kaisa thupjak satung blai tungo hinui nai yang nasikmai ang bla aboni bagui hingke ang chosma thubui na khata hingke iko nahadi chwng yang sokpai kha naidi norok jakata sinibai sabai lano hingke tabuk thangui tongo emni khiyango hingke onek naithotok tongthoktok jaga wngui tongo do norok thangte video bo nuknai tabuk hingke jabra bobra sokmani jora hingke tangoi hingka hingkai tabuk je jabra rok soka hingkai je borok je o jaga ni malik rok ta borok mai kainai ta hugo mai rok kainai mwkhwtwng rok kainai hingkai emne khe naithok sugo yang o jaga rok ang naithokjago yang o tobo tongthoktok habung kuchuk tongo kwbangma view rok chwng nugui mano naithotok khainai hingke naidi chini tripura bwswk khe naithok bwswk khe tongthok chini tripura o hapung hathai tongo twima twijlang bebangno tongbai o chini o jaga o bwswk khe tongthok chwng bwswk lucky naidi chwng tripura o achai phaima bagui chwng o naithotok rok no chwng nukbai o chwng saimano baksa jaga rogo hingka hingke watui khe watui mamang wanai amtui hai bo tongo satung khe satung mamang tungnai amtui hai jaga rok bo tongo hingka chini o tripura o le satung ni jora o chwng satung bo mano watui ni jora watui mano kwchangma ni jora o chwng kwchangma jora mano kwbangma season o chini bagui chwng jora o nangma jora o chwngma rui tongo hingke norok no teibo nuknai tei kisa thangkhai no abo hingkai hook sokjak do naithotok khaiui iko nuhuka oro hook sokjak norok tamo side no obono tamo side mani tabuk obono hingka khe tabuk hatal hinai hingka khe tamoni bagui hingka khe bolong hook sogui paijak je hook ni gwrwng wngtongmani abono no hino hatal hingka hingke tabuk watui klaikha hingke no aro muiya rok achaibai glakda je wa jaga rogo abono khe hatal ni muiya hinui naita obo bo kaisa naithok no naidi oro kuchuk ni tabuk tola o thangui tongo taisang kuchuk o hingka khe tamo nuk hingka khe onek mane naithoktok khe nuhur rok hasek khainai iko o bridge bo naithogo na kolok khe suja hingke nadi nokha rok naithotok no bufang wafang rok tongkha hingka hingke naithogo ta hingke city rogo tongnai rok hingke amtwui rok no aswk saimanya na iko naidi norok bai kok sate bara sokpai kha nokha kaisa norok nugui no saimankhana na tamo bank SBI bank hingka hingke ang oro tabuk achukjak iko engkhe bo kagoj ta paper joma rui tongo ta tei tongnai kiphilnai bo haikhe iko tamo sanai chwng nogo sokpai kha hingke tukui musi paikha hingke to hingkai ang tabuk iko suji kisa chanai
tamni hingkangke kisa mai okhui tongkha hingkangke tabuk time hingkangke 6 rok sikuta hingke sarik ni 6ta hingke mai okhui tongkha hingke ba chanai ni wasto mai chalia abo swkang chakrani aini thokmani suji norokle bahai wngjakbai sabaidi angle suji rok hingke thokjaksugo chanani aram nangjago kutung kutung kisa tungui thangka abo nokong ang chabai gana do tata.